Ajde, da mi ti ne baš Ne, ajde da kažemo životinje. Ajde, kaži životinje, ajde. Ajde, pa ti kaži. Ajde. Koje zna životinje sve? Ne znam, ja sve, kaži mi ti, ajde. Čao. Drakula, polako. A gdje živi Drakula? Ajde sve, i nu sada snimaš. Sve. Kokoška. Ajde, može, bogom. Kokoška. Kokoška. Peta. Peta. A gdje živi Peta, a znaš? Ne znam. Kako živi? Znam ja komšu, Gdje živi Peta? na koš. Bravo, a vidi kako? Kuće, ajde kuće, gdje živi kuće? A gdje živi kuće? U Kolibu. Kolibu. Ti pitaj njegu pa mene. Ajde, gdje živi kuće? Kuće na Kolibu. Ajde, dinosaurus. Dinosaurus. Gdje živi? Ne znam. Na mrežu. Gdje? Na mrežu. Na mrežu. Kako mrežu? Mreža je na original. Stani, ako crna krava daje belo mleko, kako mleko daje bela krava? Od krave. Od krave. Od pa ga ti čar. Od trave. A šta jede krava? Meso. A? A kako će krava da se rodi? Pričati me prije. Ajde, prigo. Kako će da se rodi krava? Ne znam. Pa ti pričaj mene sad. Stvar. Vačar mađičina, saka pijanu i grumni. Žena kuro. Pričaj srb kako se rodi krava. Kako se rodi krava? Ajde, Kako da se rodi krava, da ti pijam, da li kažem ja vama. ajde kaži. Tele, kad ustane jedan put na krave, on ne završi njegov posao. Prvi put ništa. Misliš bik? Aj bik prije, izvini. Bik, prio. To drugi put ako hoće, dobro. Treći put, to ti je završeno gotovo. Pa mala se smeje. Mala sam. Za 2 mjeseca ti više naviše krava se trudna više. Za 6 mjeseca ona še se rodi. A nosi Peto jaja? Jeste. Jeste. Pa Jedan jeste. je. Peto nosi jaja. Jeste. A kokoška ne? Nosi. I kokoška. Nosi. A krava? Kravo ne. Ne nosi ga. A konj? Konja nosi jaja. Ne. Si siguran? Sigurno je upitaju. Pa ima jaje be majmune be. Kaži mu. Kako nema me cigane be ti. A nosiš ti jaja? Ne. Nemaš jaja? Pa kako ne be majmune, pa imaš tu dole be. Mačala, pa vakir. Slušaj čemu? Kaže kornjača. Konjač. A šta? A nosi jaje kornjača. Ne. A gdje živi? Ne znam. A gdje živi kornača? Na vodu be prio. Pa na Pa vodu. na vodu. Pa koga pitaš ti A ima konj, gdje živi konj? U šupu. Na stalu. Na šta? Bravo. Stalu, se smete, na stalu, vi se ma. smete, Boga. Pa nemaš, pa nemaš smeta, ozbiljno. Ej, vidi. A ovca? Ovca je žensko. A muško kako je od ovce? Kako se kaže? Ne znam što je ovca. Ajde, Pa ajde. znači ni on ne zna. Ovca, ovon. Veliko jagnje kad prase, šta je? Kad prase? Ne znam ja. Kad prase. A koza? A ima rogove? Ima. A krava? Ima. A svinja? Ima. Ima i svinja, ima Nema, rogove. pa kokoška ima jaje. Petle nema jaje. Da se smete. Prase nema rogovi. Krava ima rogovi. Sve popravio. Sve poprave nove vrate. Pa nauči se male 5 godina te